Ni ku swikwembu swa mina swi ni pfune ni kuma na timovha ni kuma na timali ni ta humula moya wanga. Ni ku swikwembu swa mina u ni pfune. Ka Thulani bolako mirha hikwalomu. Ka mhantsongo n'wi mi nga clean. Wo ka u nga swi voni ku hi ma nga kona kwala. Yo ku basini ka ku clean ku yo pa. Swi ri vana va kokwani ma clean ni. Va mana fa fa mani fana mana wo ti tsakamise loko a kula. Oh, swa mi tsakamise gift u swi kuma ka mhani. Ku ri sesisa ririmi ra mi tika ni. Mi tele ku jamuka la. Swi ri gift swa nyimba nga hemba ni. Swi ri hi rona. Swi ri hi rona, swi ri hi rona yini n'wini. Mi lava ku heta 24 hours ma ha ri la n'wini. Kasi hi le ka mani kwale. Ah, ho ka hi nga mi tivi n'wina mi khola ku mi khola ku na swirhende. Swirhende u vula mina. Obvious ni lwela na mani kwale. So ni languta njhani wena? Kumbe wa ni fanisa? Byi, u nga to famba u rhipiwa pundu wolowo. And then wena kahle kahle one day is one day la pozini hexe yi ta teka wun'we kumbe ambulance hi lexi. Hexeko yi ta sungula hi Selina yi teka yena a hlomela ku vavanuna va vana ri hava ku tirha. And we siku rin'we ni nga ta ku khoma hi lama mavoko a ni i ta tambela boti. Manuku sesi. U yo sungula u n'wi lava u n'wi pfumala. Hayi ku na n'wanuna un'we wa khwiri la khoneni se u ri phoxa ta teka timpahla ta n'wana hikuva n'wi fonela nga n'wi kumi. Se ya ku we. Se ni ya kwini?